Akana te pozdravina amare žiri. E, akana šaj te džan te khuven manuša ko bloko, oven saste, akate siem prisutna te šaj te dikhena će. Uravde ko fustanja taro butiko Galant, numero broj 1, Elmedina Abas, isi la 17 berš, taj oj avela amenge tari Šutka. Elmedina Abas, isi la 17 berš. Numero broj 2, Dženeta Imer, isi la 17 berš, taj oj da avela amenge tari Šutka. Numero broj 3, Klaudija Sulejman, isi la 16 berš, taj avela amenge tari Šuto Rizari. Numero broj 4, Sarita Jusuf, isi la 18 berš, taj avela amenge tari Šuto Rizari. Numero 5, Amrijeta Sulejman, isi la 19 berš, avela tari Šuto Rizari. Ako šaj i muzika popohari. Numero 6, Fikrija Jusuf, isi la 16 berš, taj avela amenge tari Šuto Rizari. Numero 7, Ferida Imer, isi la 17 berš, avela amenge tari Šuto Orizari. Numero 8, Mejrem Isak. I Mejrem Isak isi la 17 berš, avela amenge tari Germanija. Numero 9, i Fatima Bajram, isi la 18 berš, avela amenge tari Šuto Rizari. Numero 10, Hadžera Hodik, isi la 17 berš, avela tari Šuto Rizari. Numero 11, Eleonora Zekir, isi la 16 berš, avela tari naselba Šuto Rizari. Numero 12, Fatima Feta. I Fatima Feta isi la 16 berš, avela amenge tari Šuto Rizari. Numero 13, i Sibelđan Jašar. Sibelđan Jašar isi la 18 berš, avela amenge tari Šuto Rizari. Numero 14, tani i Almedina Hajdar. I Almedina Hajdar isi la 16 berš, taj avela amenge tari Šuto Rizari. Numero 15, Sunita Destan. Isi la 18 berš, avela amenge taro Čairi. Numero 16, Ramajana Mustafa. Isi la 19 berš, avela amenge tari Šuto Orizari. Numero 17, Nikita Durmiš. Isi la 19 berš. Numero 18, i Šemsija Marem, isi la 18 berš. Numero 20, Anali Asanovska, isi la 20 berš, avela amenge taro Kumanovo. Numero 21, i Monika Bajramović, isi la 20 berš. Numero 22, i Dijana Šabanović, 20 berš, avela amenge tari Vranje. Te napomenina, numero 22, Dijana Šabanović, avela amenge tari Vranja. Znači, sa akala amare misice, o romane čhaja, uravde tane taro butik Galant, amare prijatelja taro Tetovo. Sa o fustanja o čhija so uravgje len taro, uravde tane taro butik Tetovo, odola tane amare prijatelja, džala lende jekh specijalno pozdrav, baši akale rakjake, ola da mislingje amare šuže čhajenge. Pa panda jekh puti te šaj te phiren jekh krugo o čhija, panda jekh puti ka čitinav len, numero broj 1, Elmedina Abas. Isi la 17 berš. Numero broj 2, Dženeta Imer. Isi la 17 berš. Numero broj 3, Klaudija Sulejman. Isi la 16 berš. Numero broj 4, Sarita Jusuf. Isi la 18 berš. Numero 5, Amrijeta Sulejman. Numero 6, Fikrija Jusuf. Numero 7, Ferida Imer. Numero 8, Mejrem Isak. Numero 9, Fatima Bajram. Numero 10, Hadžera Hodik. Numero 11, Eleonora Zekir. Numero 12, Fatima Feta. Numero 13, Sibelđan Jašar. Numero 14, Almedina Hajdar. Numero 15, Sunita Destan. Numero 16, Ramajana Mustafa. Numero 17, Nikita Durmiš. Numero 18, Šemsija Marem. Numero 19, Gjulistan Imer. Numero 20, Anali Asanovska. Numero 21, Monika Bajramović. Numero 22, Dijana Šabanović. Panda jekh puti te napomenina, sa akala čhija tane uravde ko fustanja taro butik Galant, amare prijatelja taro Tetovo. Odola tane amare prijatelja taro Tetovo, kola so mangena amare gostija so tane rat, neka dikhen o fustanja, pa šaj, akate i amare prijatelja taro Tetovo, panda jekh puti jekh baro sasto, dži ko amare prijatelja taro butik Galant. Okej. Pred te dikhen e misicenka, zamolinav sa amare prijatelja so trebela te birinen e čhijen te avena katare. Amari komisija te šaj te avela katar. Neka ovel spremno o Asipi e trakencar, e krunencar, hem e lulugencar. Znači, pozdrav dži ko amare prijatelja, Bugarija, Švedska, Skopje, Koranipe, Italija, Belgija, Germanija, Francija, Šutka, Skopje, Germanija. Ajde, panda jekh puti te phena deka amare čhija uravde ko fustanja taro butik Galant taro Tetovo, neka oven saste. Ako šaj i muzika potivko hari, pošto akana o momenti koga trebela te birinen e čhijen, oven saste. Znači, amare čhija tane ko broj 22, hem akava berš birinela pe Miss 2017. Amari žiri komisija tane o manuša kola so dikhena len tari mli levo strana. Odova značinela deka akaja rat birinela pe Miss Romani najšuži čhaj 2017. Nadinava ma deka akava da puti ka birinen čače šuži romani čhaj. Te bičhala selami dži ko amare prijatelja taro Tetovo, butik Galant. Panda but puti ka vakerav len, isto agjaar, o čhija so sine uravde ko šalvare sine ko Dimije Revka Ametovska, amare prijatelja tari Šutka, nadinava ma deka sviđingja pe tumenge o šalvare e čhijengere taro prvo krugo. O dujto krugo veke o čhija sine ko casual stil uravde, odola sine poklon taro gradonačalniko, sa o haljine e čhijenge, a o trito puti veke, koga trebela veke te birinel pes i Miss Romani najšuži čhaj, odova i tane o čhija uravde ko butik Galant taro butik Tetovo, amare prijatelja, pozdrav, selami dži lende. Samo mora te vakerav tumenge, temperatura andre 40 stepeni, ako javri -5, -6, ali akate i tano turbo, jako, fenomenalno i atmosfera. Dali i žiri veke šaj te vakerela amenge koj tano o numero 1, numero 2, numero 3. I prvo pratilja dobinela kruna, i dujto pratilja isto dobinela kruna, i trito pratilja isto dobinela kruna. Dobinena taro gradonačalniko po jekh poklon, hem i prvo, i dujto, hem i trito dobinena parično nagrada taro gradonačalniko tari opština Šuto Orizari, o Elvis Bajram. Pa te oven sine izbori, a posle ka te ka birinen sine predsedateli, nego akava so kerena. Pa stvarno, ajde, dalen jekh aplauz. Pe posigjaren hari. Te ovel ma pesočno sati, ka mukhav le akate, pošto stvarno adžikeraja previše, ko neizvesnost o čhija, 22 čhaja, uravde ko fustanja taro butik Galant, amare prijatelja taro Tetovo, selami dži lende. Isi len samo panda harica. Te mangen te pomožinen ma taro 10 dži ko 1 te brojna hem te završinen. Ajde, sarine te gejna taro 10 dži ko 1. Ajde. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Ajde, komisija. Pa, mislinava o Ronaldo sine te ovel ko momenti, 10 golja ka khuvel sine akana. 10 golja bizo nisavo problemi. Ko neizvesnost i amare čhaja. Agjaar vakerela amari komisija. Neizvesno, a? Te manglum te vakerav. Tumen adžikergjen, amen adžikergjem tumen, akana tumen ka adžikeren amen. Nek iklol akate anglal ki scena numero 4. Ajde, aplauz. Nek iklol maškar ki scena numero 2. Maškaral ki scena nek iklol numero 6. Maškar ki scena nek iklol numero 12. Taj maškar ki scena nek iklol numero 21. So značinela odova? Na značinela deka okola čhija nae šuže. Ola da i šuže, numa akala tane adala čhija kola so ka birinen pe lendar trin najšuže. Akana mukhaja e žiriske te birinel. Znači, maškar ki scena tane numero 4, numero 2, numero 6, numero 12, numero 21. No, odova na značinela deka okola ostala čhaja deka tane nae šuže, tuku naprotiv deka ola da tane but okej. Jao, soj tati pasine mana be akate man ko kola ki žiri komisija, jao. Okej. Šaj li akana te vakera koj tano prvo, dujto, trito. Na, na, smini, aj pa ka dža mange, akana ka ovav tumenge but bitno. Ajde, agjaar. Trito than. Trito than akale beršeske tano numero 21. Trito than tano numero 21. Ka zamolinav te del pi traka, hem te iklol maškaral. Maškaral. Trito than numero 21, adaja tani Monika. I Monika Bajramović. Taro Vranje. Za trito than molinaja amare phrale e Muarem Serbezovski te čhivel i traka, oj tani trito than ili trito pratilja. Ako šaj te dobina o krune da akate. Dali šaj dobina o krune baši i trito than? I trito than isto ka čhivela amaro prijateli Muarem Serbezovski. Trito than ka dodelinel i kruna e čhijake koja so ingarela anav Monika Bajramović, koja so isi la 20 berš. Aplauz amare čhajake. Nadinava man deka phergja tumare želbe, odova i tano numero 21. Dujto pradilja, ili dujto than, dujto than tani i čhaj, isto romani čhaj, koja so ingarela numero 6. Numero 6 tani i čhaj, koja so ingarela o anav Fikrija. Fikrija, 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 Fikrija Jusuf. Zamolinaja e gospodine Amdi Bajram, o lideri tari partija taro Sojuzi e Romengoro, o gospodin Amdi Bajram te dodelinel i kruna, ta i traka baši Miss Romani Čhaj, dujto pradilja ili dujto than. Odoja tani Fikrija Jusuf, koja so astargja dujto than. Znači, odstupingjum o prvo than, o kume, ov te čhivol o prvo than, a me o dujto, znači. Te ove sasto, te napomeninav, o lideri e partijakoro odstupinela o than baši i prvo pradilja ili prvo than, te dodelinel o Sašo Mijalkov, leskoro kume, u stvari sa e Romengoro kume. Znači, trito pradilja sine amari čhaj so numero 21, dujto pradilja so numero 6, odoja tani Fikrija, izvini. E akana avela i prvo pradilja. Prvo pradilja, prvo pradilja, prvo pradilja. Ma te bistrav, i prvo pradilja koja so ka dobinel. Znači, za prvo, dujto em trito isi nagrade parično kola so dodelinela len o gradonačalniko tari opština Šuto Orizari, hem okoja koja so ka astarel prvo than, adaja ka dobinel taro amaro prijateli o Birče jekh fustani. Ov sasto, Birče. Akana džaja te birina i romani najšuži čhaj. Sar so napomeningjum, znači, kruna baši o prvo than, Miss Romani najšuži čhaj, ka dodelinel amaro kume ili e Romengoro kume, o gospodin Sašo Mijalkov. Jekh aplauz dži leste. Adava i tano o numero 2. Miss Romani najšuži čhaj, numero 2. Odoja tani Dženeta Imer, taj isi la 17 berš, hem avela amenge tari naselba Šuto Orizari. Najšuži čhaj tani i Dženeta Imer, numero 2, oj astargja prvo than ili Miss Romani najšuži čhaj. Ma te bistrav deka akana šaj te bašalel i muzika, te ciden sa o čhaja koro e pratenikoja, amare kumea o Sašo Mijalkov, hem sa okola kola so mangena te khelen. Sar so phengjum preska, taj akana e mesecake isi jekh halina taro gospodin o Birče, ake dodelinela le lake već o fustani, nek ol sasto. Tari Alisa, tari Birčeskiri i čhaj. Nek ol sasto. Dali šaj muzika jekh šužo horo te khelel amaro lideri tari partija o Amdi Bajram, taj o Sašo Mijalkov. A akana ka zamolinav tumen sarine te bešen, a o misice sarine te khelen jekh horo. Miss Romani najšuži čhaj tani i Dženeta Imer, čestito. Da, ka zamolina, znači, sarine pumare thanende, južni ritam, ako tano spremno, idemo, majstori, jekh kolo šužo akale šukar čhajenge, soj tane za 2017, najšuže romane čhija. Ajde, južni ritam, ajde, majstori, idemo. Si. Ajmo još jednom. 24vakti.mk. Ajde, Juči! Ajde, Juči, ritam! Ej, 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 ej! 24vakti.mk. thaj fotoprodukcija Tripix Media thaj 24 Vakti. Sniminela tumare bijava najkvalitetno tehnikaja, ko 4K thaj ko Full HD rezolucija. Sniminaja bijava thaj razna svečena ceremoni. Duje kamerencar, kran kamera, dron kamera, keraja fotosesije, pokane thaj posterija, sar thaj mini video storije. Nudinela tumenge tumare bijava te oven dikhle ko live stream, thaj odova direktno ko YouTube sar thaj ko Facebook, kote so ka ovel duje kamerencar, thaj originalno ja direktno tonea. Pobuter informacije ko email 24vakti@gmail.com, sar thaj ko mobilno +389 76526 450. Edinstveno film thaj video produkcija Tripix Media thaj 24 Vakti.